Samuel sie paho na kuh luhn sucu lal Edmund. Wacngihn na sucu lal Pahpah Edmund, in fahk Merry Christmas and Happy New Year nuh sin mwet nuh kwewa ma tuhkweni se inge in kuh in wi ahkfuhlwactye Christmas season. Kuht ahkolah sang lasr uh pa inge, kuht ahkolah puhsra ma ituckyang ah, mihsenge mwet nuh kwewa ma tiac kahsruh se inge in kuh in tuyak kahsruh ke sacntiyak nuh ke tala se. Kuloh ma luhlahp. Kuloh pa ingena, tuhlihk nahtuhl kuloh pa ingena, Pahngpahng Nunukunula, kowos pa ahkolah in message. Ina pacna puhsra met ah, in aolah mwet kol luhn church. Fahk kuloh nuh sin tuhlihk nahtuhl Pahpah Edmund ke mahs wowo, oan wowo, ahkfahsrye.